Dagiti Proverbio Kapitulo 20. Numakaadom ti uminom iti arak, nangalawngaw ka katagbalin ka amaag, maysa kinamaag ti agbartek. Agbuteng ka iti makapungtot nga ari akas iti panagbuteng mo iti ngumurnger aliyon. Agpeggad ti biag mo no pagpungtutom ti ari. Mabalin nga irugi ti siya sino man amaag ti anyaman na supyat, nadaydayaw ti mangliklik iti panagsusupyat. Awan to ti apitan ti manalon anasadot ang mga rado iti talon na nudumteng ti tumuto pa tiyempo. Mayarig iti danom ti naunag abubon ti pampanunutan ti may sa tao, ngem kabailan ayaon ti tao nga addaan iti sermata. Ado ti mga pagarup iti bagida a napudno ken mapagtalkanda, ngem sa dino ti pakasarakan iti kasta tao. Nagasat dagiti anak no natakneng ti amada ken nalinteg ti aramid na. Agtugaw ang mangukom ti ari ket awan ti dakes a mailinged kenkwana. Adda nga tatao ang makaibagaan na dalos ti konsensyana at tinalikodan nan dagiti basol na. Kagura ti apo dagiti agusar iti saan na husto at timbangan ken pagsukatan. Uray ti maysa nga ubing ipakita nati kinasya sino na babaen iti aramid na. May bagam no nalinteg ken naimbag. Inikan na tayo ti apo iti mata pagkita ken iti lapayag a pagdengeg. Pumanglaw ka no ti lamat maturog ti araramidem. No nagagat ka, adunto ti taraon mo. Kanayon nga reklamo ti gumatgatang iti kinangato ti presyo. Ngem no makapanawan, iparamag na ti laing natin mawar iti ginatang na. No amom ti sasawem, adaan ka iti napatpateg ngem balitok wenno alahas. Siya sino man ama agunay amang ikari amang bayad iti utang ti maysagang ganaet. Masapol na may gawit ti sanikwana tapno masigurado ti panagbayad na. Mabali na naima sa taroon ti magunod mo iti kinaswitik. Ngem iti sana mabayag, mayarig iti darat a maipamulmalken ka. Agkid daw ka iti nasaya at apamagbaga ket agbaligi ka. Di ka agdarasudos a mapan iti pagugubatan no awan ti planom. Awan palimod a mailemmeng ti mannanao, adaywam ti tao a nalaing a sumao. No ilunod mo dagiti nagannakken ka, aggibos ti biag mo akas iti pagsilawan a maiddep iti kasipngatan. No nalaka ti pananggunod mo iti sanikwam, basbasit to ti imbag a maitadnaken ka iti kamaudyanan. Di mo ibalos ti dakes a naaramid ken ka, agtalag ka iti apo amang ispalken ka. Kagura ti apo dagiti agaramat kadagiti saan na husto at timbangan ken pagsukatan. Inkadeng ti apo ti pagnaan tayo, kasano nga rod ang maawatan ti tao ti bukod na abiyag. Agpanunot ka analaing sakbay nga ikarim amang idatag ka iti dato ni ti Diyos, amangan no agbabawi ka. Maamuan to ti masirib nga ari ti agar-aramid iti dakes, katawan to ti asin na amang dusa iti nagbiddot. Intad ni Yahweh kada tayo ti panunot ken konsensya tayo, di tayo mailemeng ti kinasya sino tayo. Agtalinod ti ari ti panagturay na, nulakat na pudno, nalintag, kanawan idumduma na. Bigbigan tayo ti pigsa ti kinaagtutubo, katrauman tayo ti uban tinataengan. No dadduma, masapol ti nasaem apadas, tapno balbaliwan tayo dagiti wagas tayo.